بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytmatneɣ d yessmatneɣ d imḍafan-nneɣ marra, ijj n tḥiyya temɣar zi ra ǧǧeɣ tmurt, s tazihent-in n Serwan, akidwem negg rexxu ijj n jawla, ad texzam llejna d-iteffɣen zi lɛamala niɣ liqlimiya, itkuntrularan sserɛet niɣ leḥwayej di rebɛaḍ n tḥuna, rebɛaḍ n lmaḥallat tijariya, u ta ijj n tebrat i aytmatneɣ yessaɣen marra, qber i ɣa tesɣed rḥajet a uma niɣ a wetma, tkuntrulare ttarix mliḥ, min zi din rebɛaḍ n lmaḥallat, لا إله إلا الله، الله يهديهم. Wa ǧi bu iɛḍu-yas ttarix char niɣ chrayen. U da tafed sanawat, u bnadem itawi ssem i tarwa-nnes d l'usra-nnes issaɣ-iten. Qa yegwad chahr Ramaḍan, chahr bu ttawba wa lɣufran, bnadem qber i ɣa iseɣ rḥajet ad itkuntrulare nnit. Niɣ ad ixezzar mliḥ ttarix, min zi manaya issagwad. Akidwem texzam rexxu aytmatneɣ min itewqiɛen, wa tettut bu les likes, u yalla ɛla barakat Llah, texzam llejna-ya, mamec tegg tḥeṭṭ niɣ txezza ttawarix d leḥwayej marra. Qqimet akidneɣ. هذا non. Wa qewmi aytma, newweḍ ɣer ijj n tḥanet ɣa daxer, bac twaram teggen-asen da ijj n muraqaba. Xezzan leḥwayej ma iɛḍu-yasen ttarix malla, xezzan أي حاجة. علما أنه tɣawdfan ssuq ɣa daxer. Wa qewm qa tennḍen daxel lmaḥallat tijariya. Lakin ur nesxareb aytmatneɣ s tteswar. Xezzan mamec traḥ lmuraqaba. Xezzan s aktarya leḥwayej ma iɛḍu-yasen lweqt malla niɣ ttarix. A qewm aytma. والمخالفين بطبيعة الحال أنه أي واحد منعen-t ca n ḥajet iɛḍu-yas ttarix, teggen akis الإجراءات اللازمة. Cnu mamec txezzam mummu di lmaḥala i ɣa d-newweḍ f rxuda ntati di Serwan. Sqareb iknu di aytmatneɣ, u manaya mamec dawem nniɣ, taqriban di heddam dat di Nnaḍur marra, ɣa wani umi tebɣu tekki Nqarya, d Nnaḍur, d Wezɣenɣan, rexxu qa-yin da nitati di Serwan. Ssakwaḍ-awem da aytma, ha qewm أي حاجة menɛen-t iɛḍu-yas ttarix, kessin-as-t-id, u lmuraqaba aktarya trekkazen x ttarix. 400 grammes. لا، هي بوحدها راه. لا، لا. لا، مازال. شيل. هادو. هاد الشيء هذا. لا، لا. لا، لا، لا. هذه كانت بوحدها. لا، لا، هادو كيف كيف. خاطر هذه كانت isolée، كانت. لا، لا، لا. ماشي نفسها، ماشي نفسها. لا، لا، هذه. هذه، هذاك الشيء اللي كنقول لك. زيد، زيد. هي هذه. ها هما، ها هي، حتى هذه. Le mois 1 2023. زيد. لا، لا، ها هي le mois 1 2023. لا، vérifier، مازال vérifier. زيد، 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 زيد. Vérifier، vérifier، شوف واش. Le 1 2023. هي. زيد. زيد، شوف. هذيك لا. لا. كامل، شوف. صح. هاك هذا خرجوا. شحال؟ واحد. 400. 400 في 4. واه، 1600. 400 في 4. 1600. واش شحال الشارع هنا؟ شارع مناوي. واحد. صافي، واحد. دابا انت خليتينا نشكو. زيد هاد الجولة. والأكثرية مثلا mamec dawem nniɣ أنه xezzan-asen rḥajat, niɣ ttarix-nnes, ma périmé, ma lla. أي حاجة da nitati tkuntrularen-t, u kkin taqriban x waṭas n lmaḥallat tijariya mamec dawem nniɣ da nitati di tmdint n Serwan. A qewm llejna qa tkuntrulare. Aqqa-wem aytmatneɣ barra i lmaḥal mamec igga rḥar. Aṭṭas n lmaḥalat kkin-ten dani, nitati kkin di ssuq. War ixuṣṣ akk ad ɣur-wem teṣwar ṣawt wa ṣura, mamec dawem-nniɣ, rebda neqqel-awem-d ay ḥaja tewqiɛ di Arrif-nwem. U yettban-d anahu aṭṭas n wudan aqa-yen akk manaya. Aṭṭas, lil'asaf, anahu din rebɛaḍ n lmaḥalat qa nessawar ɛad. Tiri d ḥajet aytmatneɣ iɛdu-yas ṭṭariq s waṭṭas. Uca tɣima dinni. Mani hen ɣa sseqsan, as-inin ma qec lḥajet iɛdu-yas ṭṭariq. Itarra-d xas bab n lmaḥal iqqar-as qa tuɣa ẓriɣ ca niɣ aḥeqq ma tmanya. U tmanya anahu ijj n tebrat aytmatneɣ issaɣen ḥwayej ssa zi Lmeɣrib marra, niɣ zi Arrif. Ay tḥanet truḥeḍ ɣas, tkunṭrulat a ṣaḥbi, bla ma ad ixezza ṭṭariq. Ma temmut, ma wa temmut. Din ɣa neccin ijj n ṭṭbiɛet. Anahu bnadem issaɣ uca amenni. Issaɣ wahi itawi ɣa taddart. Mnam aytma ɣa ixeṣṣ ɣa nermed qa ttarix ittiri di ay ḥaja. U bnadem ad ikunṭrula, ad ixzar lḥajet-nni. Ma yemmut-as ttarix, ma lla. U mamec dawem-nniɣ anahu netmenna manaya ad ggan lijan, ad qqiment rebda. Tenḍent i tnezzam da nitati di Arrif. U ggant x lmaḥalat, min zi manaya icna, u qa nessawar ɛad. A twaram cḥal l'amraḍ la ḥlu yestar, u zid, u zid. U aṭṭas n ḥwayej aqqa-wem ksin-tent. Iɛdu-yasen rweqt, ufin-ten aqqa-wem ɣa yiṭaf. Gant cambit, aṭṭas n ḥwayej ufin. Iɛdu-yas ttarix-nnes. Mamec txezzam aytma d yessma. Uca ay ḥaja iɛdu-yas ṭṭariq. Aqqa-wem neṭṭan-tt. Ḥuma ṭaḥ ad sḥaqen. Mamec txezzam rxu di vidéo aytma d yessma, u neqqel-awem txezzam di kulci. Ɣa wani umi tuɣa ad awen-ggan nnaql. Mamec dawem-nniɣ anahu manaya tuɣa teggez ɣenɣan. U tuɣa tɛawed di qarya, u di Nnaḍur, u nhar-a usint da nitati di Serwan. Niɣ ɣa ndint n Serwan. Aqqa-wem aytma d yessma neṭṭan dayes. Ay ḥaja iɛdu-yas ttarix, neṭṭan-t di ṭumubil n ljamaɛa. Ssni ḥuma ḍaḥ ad sḥaqen niɣ ad ten-ḍan. Ḥacakum deg ufraḍ. Ca aqqa-wem lmuraqaba qa-yen ɛad. U mamec dawem-nniɣ anahu tuɣa kkin ssuq, rxu qa ffɣent, qa tennḍen da nitati x lmaḥalat. Ca ay maḥal ufin ɣas lḥajet iɛdu-yas ttarix, tekksen-as-t, u teggen akis mamec dawem-nniɣ. Ci neqqar-as anahu hiya brusi, ila ma ɣayri dalik. Aqqa-wem ad awem-d ffɣeɣ rxu ɣa lmaḥal ɛawed. Ad nẓar mamec traḥ ccɣel, u l'aktariyya tkunṭrularen ttarix. Lmaḥal, qa udfen-d ɣas ɛawed wanitati di Serwan, qa xezzan-as, iznuzayen-d les couches. Ca qa xezzan-as ttarix-nnes mamec. Cwiṭ n ṭṭram, walakin nḥawel akken ad nesqarreb zi ttṣwar. Aqqa-wem aytma, mamec dawem-nniɣ anahu ay maḥal tadfen-t, u manaya yettban-d anahu mliḥ. Netmenna in ca Llah rebɛaḍ itijariyen ad kunṭrulan cwiṭ leḥwayej. Min zi qa nessawar ɛad anahu ucka ṣaḥbi lmaḥal tafeḍ ca n marrat, qa nessawar ɛad, tiri iɛdu-yas ttarix s waṭṭas, u mnam wa yetkunṭrula ira walu, iznuza ɛawed i yiwdan amenni, qa nekni waxa tessnem, qa mnam ca n marrat aḥenjar ameẓyan, qa iqseḥ lḥal. Acki uḥenjar ameẓyan, ad iseɣ deg-nni n ḥwayej aytma d yessma, chips-nni, deg-nni ɣayta, d winat. Ula d les couches, lmuckil anahu ca n marrat tafeḍ les couches iɛdu-yas ttarix, ca susant amenni di tḥanet. Wa tfehmed walu, wallah. Wallah illa aytmatneɣ, wa tfehmed ijj n ḥajet lla. Lmuhim aqqa-wem qa udfen da nitati ɣa tḥanet ɣa daxel, ad nḥawel ad awem-d-kkseɣ ɛawed cwiṭ ssenni. Aqqa-wem deg ijj n lmaḥal nneɣni, mamec dawem-nniɣ anahu xezzan-as ɛadi, yeɛni xezzan-as isem, kessin isem-nnes, teṭṭan-as la carte, ssni xezzan lḥwayej, xezzan marra, u manaya ittiri di tḥuna da nitati, di Serwan marra. U ay ḥaja iɛdu-yas ttarix, mamec dawem-nniɣ, kessin-as-t. U manaya d ijj n tebrat, mamec dawem-nniɣ anahu i rebɛaḍ n yatmaten-nneɣ issaɣen, neccin kamuwaṭinin, neɣ qbel ɣa iseɣ ca n ḥajet, ixeṣṣ ad ikunṭrula, ad ixezza ttarix-nnes, manaya ɛadi. Amma ṣḥab tiḥuna qa nessawar ɛad. Qa xezzan-as, aqqa-wem ha llejna, qa xezzan ttarix. يشوفوا التاريخ قريب ولا بعيد. Cwit ɣa barra aytma tfawt, xa twaram menhu ɣa tḥuna ɣa daxer nkessi-yawem cwit. Yeɛni ḥuma tessnem rwaha kenniw, llejna mamec teg traqeb, txezzar dinni, yeɛni leḥwayej txezzar-asen ttarix, u mac d min iqesḥen cwit, leḥwayej iḥenjan imeẓyan, qa teẓrim deg-nni ɣayta d winat. Neɣ qbel ɣa iseɣ ca n lḥact i aytmatneɣ d yesmatneɣ, i tarwa-nnes. Ixeṣṣ ad ixezzar lḥact-nni mliḥ. Ma temmut, ma wa temmut ca, mamec iga ttarix-nnes, ila ma ɣayri dalik. Ma neccin aytmatneɣ qa nessawar ɛad. Bnadem yessaɣ waha. Itawi ca n mara i tarwa-nnes, issecca-yasen, Allah yeḥfeḍ yestar. Lḥact teqseḥ. U qa nniɣ-awem menhu dinni rebɛaḍ n tḥuna, qa wenni d arhad-nsen. Neccin ḥeqqa qa wa ẓriɣ ca, qa ifɛer-ayi, qa itak-ayi. Lmuhim, ḥuma tessnem lixwan, waha qa ntwajad d iserwan. Lḥemla-ya taqriban tekk-d liqlim n tendint n Nnaḍur marra, ɣawani Nnaḍur, d Qarya, d Serwan, aqa-neɣ Lxudayes, d Wezɣenɣan, qa teẓrim nhar-nni, nhar-a, nḍen di ssuq, u yerna qa huma ggwan x lmaḥalat, d rebɛaḍ n wudan qa swejjaden, yeɛni mani ɛadi xezzan tḥant waha, mamec igga, yeɛni leḥwayej-nni ɣasen, ma périmé, ma yeɛdu-yas ttarix, ma la. Amma iwdan qa twaram, qa bedden daxer xezzan. U ntmenna mac d umni annahu dgan leḥwayej, dgan muraqaba, sawa lasɛar, niɣ d lḥajet, ma yemmut-as ttarix, ma la, teqqim i rebda. Manaya neccin neqqar-as i aytmatneɣ wa dis ɣir rxar. Uma twiya llejna ɣ tḥuna qa mliḥ. U ixeṣṣ-ik wa tessnem aṭas n lmaḥalat, lil'asaf, qqaɣ-t, staxa s wadda yuqqaɣ, lil'asaf. Aṭas n lmaḥalat aytma d yesma menɛen-ten, ufin leḥwayej yemmut-asen ttarix, a ṣaḥbi, ɛlik ɣa drus, ɛlik ɣa ccher niɣ cehrayn. Iɛdu-yas a ṣaḥbi sinin, sinin ta yetstuka dinni, zi lɛaḍem tɣa tɛaẓem Amrič. Allahu aɛlam, netta tɣaz dinni. Men beɛd neccin ḥeqqa lla qa wa ẓriɣ ca, manaya qa péligro. Kenniw qa tessnem, Allah yeḥfeḍ yestar, min zi bnadem iheddec. Iheddec di ṣṣeḥt-nnes, itɛeddac, Allah yeḥfeḍ yestar, l'usra-nnes, d ixef-nnes tekmer. Ncallah lmustɛan wa. Aqqa kenniw d nesqar ktar, llejna qa teffeɣ-d zi lmaḥala. Mac qa twiya ɣ ca n lmaḥal nneɣnit. Ṭabiɛat lḥal teggwa kisen danita ssulṭa, mamec twaram. U ggwan x lmaḥalat danita marra. Aktariyya trekkazen mamec teẓrim x igezzan, kin x din iznuzan tini ɛawed kif kif. U danita ggwan x lmaḥalat tijariya, neccin neqqar-as comestibles, din iznuzan leḥwayej. Qawm xezzan ttarix. Wa netta tiqa itban-d rmasi. Ana ssiɣ tfawt, waha qawm xezzan. Ssnir kunṭrulan, u mi di ssiɣ tfawt kunṭrulan. Leḥwayej ɛadi waha, ǧabu tggen ca n lḥajet. Qawm ha lmaḥal, tbarek Allah. U llejna ha qawm qa txezzar-as lasɛar, issasi-ten da, cnu mamec igga di plaka. Mezyan. Qawm ɛawed netta tiɛawed lḥubub, qqan-as ixeṣṣ-ikum ad tessasem lathmina, qawm cnu lmaḥal-a. Qa issas rɛḍas, llubiyat, tmarraq, tbisat. Issas tbarek Allah manaya. Ma ca Allah. Ya qawm ɛawed danita issas ɛawed bcḥal zi iznuza lḥajet. Ma taf bnadem itas di tessen. Wa qawm llejna. U llejna xuni traf manaya kulci meḍbut. Teffɣen-d, qqan-as amenna. Yeɛni zi qqan-as ixeṣṣ lasɛar ixeṣṣ-asen ttsbiyinat. U d lḥajet xezzan-as mac d umni annahu ma yeɛdu-yas ttarix ma la. U ay maḥal tafen-t ṣafi d wenni netta. Teffɣen dɣya, amma rebɛaḍ n lmaḥalat i di ɣa yafen ca n lḥajet ma yeɛdu-yas ttarix niɣ tɛeṭṭaren akis dinni. U mac d umni ɣa xqum ha llejna liqlimiya. Qa teggwa ɛad danita di tendint n Serwan. Taḥt ssulṭa, ssulṭa lmaḥalliya ɛawed kadalik. Twajadent aṭas n wudan tṣewwan, neccin neqqar-as annahu ka ṣṣaḥafa, neqqlen-d manaya marra. U neccin nesrus kenniw aytmatneɣ ṣawt wa ṣura di manaya, nesrus kenniw di ttṣwat, mac d umni annahu ay ḥaja tewqeɛ di tmurt-nwem. Iwdan xezzan akidi, bnadem tiri l'aɣlabiya jemmaḍ i waman, ixeṣṣ ad issen mamec iggwa lḥal da di Lmeɣrib, qa ɣas aqc llejna mamec teggwa. U ca qa Serwan tbarek Allah d ameqqran, bṭabiɛat lḥal, annahu zeɛma bu tekken tandint tekmer. Qa wa tekken bu tandint tekmer, niɣ lmaḥalat danita marra, walakin tekken danita x l'aɣlabiya. U neccin nesrus kenniw aytmatneɣ di ttṣwat, ɣa umi twakan u nessas. Di tendint n Wezɣenɣan nhar-nni, nhar-a nesrus kenniw danita di tendint n Serwan. Tina d l'ajwa. U tekken da aṭas n lmaḥalat. U nqel-awem da aytmatneɣ d yesmatneɣ manaya marra. Mamec twaram. Qa ggwan ḥuma l'aktariya, ttaḥen ɣa tḥuna n lmawad lɣidaiya, ḥuma asen xezzan leḥwayej-nni. Ntmenna zi ttujjar manaya bnadem maca rḥama s zziyya ɣa ikunṭrula lḥajet. Menna ma ḥedd ikunṭrula aytmatneɣ d yesmatneɣ lḥajet qbar. Qa nessawar ɛad. Qa bnadem manaya mes'uliya, bnadem mara iznuza ca n lḥajet iɛdu-yas ttarix, iheddec zzay-s ɛibad Allah, qa nessawar ɛad. Mani ɣa naḥs manaya. Wallah. Aqqa-wem ɣa aytmatneɣ, mac d umniɣ. Iwdan i kid ɣ di teltaḥaqen nxu, qqar-as aqqa-neɣ nɛam a sidi di Serwan. Llejna qa ɛad teggʷan traqab lasɛar, u zzay-s laktariyya trekkazen, mamec dawem nniɣ, x leḥwayej ma yeɛdu-yasen ttarix, ma lla, d gnni n leḥwayej. Qa awem ggʷan x rebɛaḍ n tḥuna n iyaziḍen d igezzan. Cnu qa awem bu tḥant n iyaziḍen, ad as-sexzan rḥajet mamec. Tseqsan-t mamec xas yegga uyaziḍ. Ssen ixezzan ma ɣas manayenni ma yenqa ma lla. Ɛilman annahu qa uwḍen-ayi-d rebɛaḍ n lexburat aytma d yessma annahu rebɛaḍ ifarran ma tessen mni. Xa nessawal ɛad bnadem aytma-tneɣ yessaɣ aɣrum, uca ma tessen mni. Necc neqqar-as tmenɛed x uzeǧǧif. Wenni iteggen ca n deg-n lḥala, ɛecti, ca n deg-n wessex, ca n deg-n taxmuji, mani yeggwa manaya, wellah ma ssneɣ. Mani nessegwar neccin ixef-nneɣ ɣa teggan leḥwayej, mani yeggwa ɣa tehlika. Akken ur tesqarbeɣ aytma-tneɣ, mamec itraḥ contrôle. Traqaben aytma d yessma, qqan-as s tgelmika i lḥajet teḥsen, ad tecbu yamni di frigo. Ta d tandint n Serwan. Weqt qa-yen ɛad aytma-tneɣ xezzan-as lmaḥal-nni. Arya qqan tsemma lḥajet ixeṣṣ cwiya tesrusi-d wa yamni di frigo, iri teg cwiya n tmika, kda. Tura mdegni nnaṣa'iḥ. U xezzan ɛawed lluḥum, perki gis din ij lbiyṭari. Ktariyya xezzan tṣuṣit, ma nessawal ɛad tṣuṣit aytma-tneɣ. Jbux lmaḥal, ha xezzan lmaḥalat marra. U ayy ḥaja mamec twaram annahu cekken dayes. Tiri, yeɛni, wa tejbu ḥetta ltemmak, niɣ kessin-as-t-id zi lmaḥal. Qawm aytma-tneɣ, lmuraqaba mamec traḥ. Tesrus akken iwdi ttṣwaf. Qa-yen ɛad xezzan aytma-tneɣ mani s ɣa kken, mamec dawem nniɣ qbel annahu quz ma bu tekka tiḥuna marra di Serwan. Ɛla ḥsab lweqt xa twali ma yemkenc. Kan aktariyya tennḍen da netta di sintru n tendint. Kum qqasen da ṭumubil u ayy ḥaja mamec twaram. Kessin-t-id zi ca n lmaḥal. Ci neqqar-as annahu tari nasa bruṣi. Ssen kessin-as-d lḥajet-nni ixṣan, nni ɣa iḍeyyɛen. Nettan iqawem dihanit di ṭumubil. U manaya mamec dawem nniɣ annahu fi lḥaqiqa xarb daqqaqt, ad as-ɛawdeɣ ɛawed rhad-nni d aṣebḥa. Wellah ay aytma-tneɣ annahu ɛrik i teẓrim ay aytma i daɣ itfurujen nexxu leḥwayej imenɛen, niɣ leḥwayej itafen ɣar rebɛaḍ n tḥuna, wa tejbu marra. Xeṣṣ-iken wa tessnem qa manaya wa tejbu marra, walakin ɣar rebɛaḍ n tḥuna, wellah ay aytma-tneɣ ḥma tmenɛem x uzeǧǧif. Ad teqqim ḍḥaya as neqqar necci. S tqad manawiya, mana degga, i ntwara, niɣ i nxezza. Qqan-i ɣum lḥajet ɛrik ɣa char niɣ charayen, Allah yeḥfeḍ yestar. Ɛilman annahu char charayen muḍirra. Fama baluk ɛad niɣ ɛad, ad txezzad ij n lḥajet ikka sanawat, niɣ tekka snin. Caf pin ṣafi ki d ij n lḥajet sanawat, nta ixemmer-it i lmaḥal. Wa temmenz, wa s teggi, ca qawm ɛad qa terfen da netta tiḥuna da di tendint n Serwan mamec txezza. Leḥwayej ɛad iḥenjan imeẓyanen, ɛad iǧǧa xlaṣ, yenni qa nessawal ɛad. Iqawm ca qa tkuntrularan. Qa xezzan-as ttarix mamec twaram. Ccufan-nni, xezzan mliḥ ma lla. Lmaḥal ɣa d-wten xudan sidi Serwan. ماشي importé. Soit autorisé, soit pas autorisé. Iqawm qa xezzan ttarix-nnes. Auto-entrepreneur. ها هي، ماشي importé هذه. عريف، إحدادي. بني بوفرير، الناظور. Nqelɣ-awen da aytma-tneɣ ttṣwaf. ما عندهاش علاقة كاع. PLI، ها هو. Produit d'avoine, 38 naturel. شكون هذا؟ عرايد؟ عرايد، إحدادي. شكون هاد la société هذه؟ كما هي اللي importation؟ لا، لا، لا. Importé يكون داز عليا. يكون عاد داز قبل ما باش الله تاخذ ذاك الاخر، ذاك ال produit اللي فيه مشكل فيه وصافي. هذا لا، غادي ياخذ فيه prélèvement. شنو هذاك l'avoine الاخر؟ هذاك l'avoine، l'avoine، هذيك الكرتونه، الكرتونه. كرتونه. هذه. بحال قدام. آمين. Wa haqqum aytma d issma, mec dawem nniɣ, ay ḥaja iɛdu-yas ttarix, kessin-as-t-id i ay tḥanut ufin-t. Nessawar ɛad aqqum x iggwaḍ Ramaḍan, la sauce-nni twalam. Bac nestehlak la sauce, iqseḥ lḥal. Wa haqqum ufin ca la sauce. Ɣas ssiyid deg ufus. U mec dawem nniɣ aytmatneɣ d issmatneɣ, mani icna, iqtirab ccahr Ramaḍan, nessawar ɛad la sauce-nni, ketchup-nni, bnadem qbel i ɣa yessaɣ ad itkuntrula, ɛibad Allah, ad ixezza ttarix. Bla ma aytmatneɣ d issmatneɣ, ay waḥed itfuruj dayneɣ, qbel i ɣa yessaɣ lḥajat, ixeṣṣ ad itkuntrula ttarix mliḥ. Nessawar ɛad. Wakiwem nqqim cwayt, ḍemn nxell lajwa. Nesrus akken waddi ṣṣura, waha. Ssnen ɣadin rebɛa iqqar min itweqɛen tawmat Sufyan, min itweqɛen هو أنه لجنة إقليمية سعود غير هذا. Teffeɣ-d x tneddam, aɛawi, xaṭer ɣa uɛawi, lmuhim tineddam marra. Nhar di Serwan, ay tḥanut niɣ ay maḥal, tafen ɣar-s ca n ḥajet iɛdu-yas ttarix, ammuniɣ. Kessin-as-t-id, u teggen akis mec dawem nniɣ annahu lijra'at nnes llazima, wa qawm rḥwayej wac qenṭan da di ṭumubil. U tekken x ssuq lusbuɛi, tekken x tḥuna di ssinṭru n tneddam. U manaya mec dawem nniɣ annahu netmenna ad iqqim i rebda fi lḥaqiqa. Ijj n xuṭwa taṣebḥant, niɣ ijj n ḥajet taṣebḥant. Ammud teffɣen. Ḥseb ṭabiɛat lḥal annahu manaya in ca Allah ad iɣetta u ad iqqim, yeɛni kuruma tegna muḥamalat ammu min zi ṣṣbeḥ, baɛḍ lmaḥalat xa nessawar ɛad. لا حول ولا قوة إلا بالله, zzaysen waha. Cwa fhimeɣ annahu maci iga bnadem ma s-iɛdu ttarix sanawat, nta iqqar-ac la xwa ẓriɣ ca. Wallah aytmatneɣ illa wa fhimeɣ. Ijj n ḥajet ac iɛdu lweqt nnes ar snin. Ssna ac inna ḥeqqa la xwa ẓriɣ ca. Muckila wala la muckila. Ca Sidi Rebbi lɛalamin in ca Allah ɣa ifarjen wa. Rani titɣ aytma d issma, dawem xtatmeɣ tteɣtiya بالنسبة i iwdan ɣa itfurujen ssa si Serwan, asen-negg ijj n ttaḥiya tameqqrant, u tabrat ad tiri tanita tanhum. Ay waḥed, ɛibad Allah, yessaɣ ca n ḥajet zi ca n maḥal tijari, tkuntrulaw čma, tkuntrulaw ma ttarix, xezza mliḥ. Aǧ min ɣa txeṣṣaḍ a ṣaḥbi. Ma bnadem itaḥ ɣar tḥanut yessaɣ lḥajet, ci tawi ɣa hedda tamenna his cciṭan nsa-menni waha. Xeṣṣ nbeddel cwayt lfikra, xeṣṣ nbeddel cwayt lɛeqliya. Amma baɛḍ lmaḥalat tijariya qbel i ɣa tesɣeḍ ca n ḥajet tkuntrula lḥajet mliḥ. Wa lḥajet wa tǧibu tɣima din as-tiniḍ la qa sɣiɣ-t, xseɣ ad t-zzenzeɣ. Qa s-iɛdu ttarix, ɣas ḍiɛeɣ tinɛacin. Aqa ḍeyyeɛ d iwdan. Aqa kulci iherc a ɛibad Allah. Kulci iherc a aytmatneɣ. Ar mu armi ɣa neqqim f ammu? A bnadem mecḥar ɣa iṣbar? Ad nessawar ɛad. Wa Sidi Rebbi lɛalamin ɣa ifarjen wa. Ar da titɣ aytma d issma, kiwem tteɣtiya. Ḥawleɣ dawem d-neqleɣ cwayt lajwa. Wa qa twaram annahu inaqqayen ɛad danita llejna liqlimiya nna tekk x lmaḥalat nneɣnit. Ɣasen ɛad ad kken x ssuq. Ad dawem negg ijj n ttaḥiya tameqqrant zi lǧiht n ɣuri, aytmatneɣ irifiyen marra. U rebda mec dawem qqaɣ annahu ay ḥajet tewqiɛ di tmurt-nwem, nessakwaḍ dawem-t-id ammu. Ṣawt wa ṣura. Cekkaɣ kenniw s les commentaires nni icnan, u itban-id annahu rra'y-nwem akid i d-yas. Annahu manaya icna u ixeṣṣ ad idum, ad tiri ammu lmuraqaba niɣ contrôle, min zi dgan ḥwayej, itaḥ itmanay. Wallahu aɛlam min ɣa iweqɛen zi ssa d tsawent waha ɛad, min zi qa nessawar ɛad annahu dgan ḥwayej, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, zzay swar. Lmuhim, xeddɣ-awem da di rwest n umri, rḥuma dawem g lxitam waha, akken i wa cekkaɣ aytma, wa dawem iniɣ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.